Oración para cortar cadenas de ruina por falta de diezmos, primicias y ayuda al pobre por parte de nuestros ascendientes. Padre, de todas las gracias que desde el Antiguo Testamento prometiste a través de tus profetas, abrir las compuertas del cielo para derramar bendiciones sin medida a todos los que cumplieran tus deseos de separar para el culto divino las primicias y los diezmos y auxiliasen a los pobres mediante piadosas limosnas. Te imploro que perdones a mis antepasados, porque olvidando estas hermosas enseñanzas, llenaron su corazón de soberbia, pensando que todo lo que tenían se lo han ganado por sus propios esfuerzos y méritos, y no como en realidad fue, un regalo de lo alto para los hijos pródigos. Dame, Señor, lo que mi corazón sea capaz de administrar sin que se incline a la maldad, y concédeme a las luces de tu Espíritu inefable para saberlo administrar, compartir y multiplicar como los talentos del Evangelio, sabiendo que tú cosechas donde no siembras, recoges donde no esparces y exiges a sus tiempos los intereses de lo que has invertido en nosotros. Hazme generoso, no solo con mis familiares, sino también con los pobres en que tu mismo Hijo afirma habitar, para que practiquemos con ellos la misericordia que de Él aspiramos a alcanzar. Todo esto te lo suplico por la intercesión de la familia de Nazaret, que vivió honestamente de su trabajo, sin ambicionar otras riquezas que las del reino eterno. Amén. Oración para el crecimiento espiritual. Querido Dios, confieso que con frecuencia deseo madurar en mi fe de manera instantánea. Me falta la paciencia para trabajar hacia ello. Ayúdame a recordar que el crecimiento espiritual es similar al crecimiento físico. Debo empezar poco a poco, tomar un día a la vez y conseguir suficiente nutrición. Sé que puedo lograrlo si desafío a mi mente a estudiar tu palabra, haciendo preguntas sobre ella y luego buscando respuestas a través de la oración, el consejo de otros creyentes y las experiencias de la vida. Ayúdame a ver cada día como una etapa en la construcción y a comprometerme a construir, un paso a la vez, una vida de carácter santo. Le pedimos a Dios que les dé pleno conocimiento de su voluntad y que les conceda sabiduría y comprensión espiritual. Entonces la forma en que vivan siempre honrará y agradará al Señor, y sus vidas producirán toda clase de buenos frutos. Mientras tanto, irán creciendo a medida que aprendan a conocer a Dios más y más. Amén. Oración para la transformación cuando no sé qué hacer con mi peor enemigo. Señor, la persona que más daño me ha causado vuelve con frecuencia a mis pensamientos. Supongo que tú tienes algo que ver con esto, y no creo que hagas que entre a mis pensamientos para que pueda planificar la manera de hacerle daño, sino más bien para que pueda orar por ella. ¿Será posible que tú puedas convertir a esta persona en un creyente amoroso y ferviente? No dudo de que puedes. Si puedes cambiar al asesino Saulo en el apóstol Pablo, sin duda puedes hacer una obra transformadora en mi peor enemigo. Tú eres el Dios transformador, pero por mi naturaleza pecaminosa, con demasiada frecuencia no quiero que hagas en otros tu obra de santidad y transformación. Ayúdame a anhelar ver vidas transformadas. Señor, la próxima vez que me encuentre odiando a esa persona que me hace la vida imposible, transforma mi corazón para que a cambio pueda orar por ella, y no permitas que me sorprenda si veo que comienzas a hacer cambios en ella. Sé que me estarás cambiando a mí también. El Señor le dijo: Ve a la calle llamada derecha a la casa de Judas, pregunta por un hombre de Tarso que se llama Saulo. Pero Señor, exclamó Ananías, he oído a mucha gente hablar de las cosas terribles que ese hombre les ha hecho a los creyentes. El Señor le dijo: Ve, porque él es mi instrumento elegido para llevar mi mensaje a los gentiles y a reyes, como también al pueblo de Israel.
Amén. Oración para los comienzos. Cuando busco un nuevo inicio. Señor Dios, todas las personas en algún momento sueñan con nuevos inicios, un escape de la monotonía, la oportunidad de un borrón y cuenta nueva, una oportunidad para alejarse de las heridas del pasado, o tal vez solamente una oportunidad para hacer algo diferente. A veces, un nuevo comienzo es amenazador porque me obliga a alejarme de lo cómodo y conocido. Otras veces es emocionante, un desafío para adentrarse a un territorio nuevo, o la euforia de una aventura hacia lo desconocido. Señor, me estás mostrando que la vida es en realidad una serie de nuevos comienzos. Por favor, hazme recordar que los cambios son inevitables. Lo que vale es cómo los enfrento. Cada día presenta nuevos retos y problemas. Cada día presenta también nuevas oportunidades para llegar a conocerte mejor, Dios, y volver a empezar con una nueva actitud frente a mis circunstancias y las personas a mi alrededor. Señor, debido a que cada día renuevas tus misericordias para mí, ya no tengo que cargar con los fracasos o remordimientos del ayer. En cada amanecer, ayúdame a recibir con ganas el nuevo día como una oportunidad para comenzar de nuevo y experimentar la frescura de tus tiernas misericordias. Grande es su fidelidad, sus misericordias son nuevas cada mañana. Amén. Oración para protegernos del odio. Si hay personas que te tienen envidia o te odian, haz esta oración para quebrantar cualquier maldición causada por odios conocidos o desconocidos. Señor Jesús, hoy quiero pedirte por todas las personas que me odian, que me tienen rabia y que me han ofendido. Perdónalas, Señor, porque no saben el daño que han causado en mi interior, en mi familia, en mi trabajo, en mi hogar. Renuncio a toda maldición que haya venido sobre mí por causa de estas personas que me odian. Destruyo toda maldición que haya sido colocada sobre mí a causa de los odios y las envidias. Ordeno en el nombre de Jesús a esos espíritus de odio, resentimientos que estén en mi vida, en mi casa y en mi trabajo, que salgan sin hacerme daño. Pido inmediatamente que esas fuerzas del enemigo sean desechadas y me revisto de la autoridad en Cristo Jesús, y por su sangre derramada en el Calvario, ordeno que sean quebrantadas todas las maldiciones y enviadas por ese odio. Con el poder que Jesús me ha dado, ejerzo autoridad sobre cualquier odio que haya afectado mi vida y alcanzado sobre mí una maldición que provenga a través de las personas que están resentidas. Me cubro con tu sangre preciosa, Señor, y anulo cualquier palabra, actitud o acontecimiento que haya alcanzado mi vida, causando daño a mi familia y a mis bienes. Deshago de mi vida las consecuencias que estén influyendo sobre mí. Corto toda tristeza, toda enfermedad, toda opresión, toda suerte de desastre. Yo los perdono en el nombre de Jesús y quebranto toda maldición causada por aquellos odios, por personas conocidas y desconocidas. Sello con tu sangre preciosa toda puerta de mi vida donde el enemigo puede entrar a hacerme daño a través de circunstancias, situaciones, actitudes o palabras. Pido protección especial contra cualquier odio en el futuro para que no pueda hacerme daño alguno ni ejercer ninguna autoridad sobre mi mente, corazón o voluntad, sobre mi casa, sobre mis hijos, sobre mis seres queridos, sobre mis bienes espirituales y materiales, con la autoridad que me ha dado. Quebranto toda maldición recibida por el rechazo de todas las personas que han querido verme destruido en las distintas etapas de mi vida. Abro las puertas a la bendición para que esté sobre mí todos los días de mi vida. Que esas puertas nunca se cierren. Coloco ángeles centinelas para que cuiden mis bendiciones e invito al arcángel San Miguel para que venga ahora mismo y resista cualquier principado que se esté oponiendo a mis bendiciones.
pues estoy seguro que desde el primer momento que elevé mis súplicas, Dios escuchó mi oración y la respuesta ha sido enviada. San Miguel, Arcángel, reprime a Satanás con tu pie y con la espada del poder que Dios te ha entregado, para que toda bendición retenida por las fuerzas del mal sea desencadenada ahora mismo en el nombre de Jesús. Invoco el poder intercesor de la Virgen María, Reina de todos los ángeles, para que con su pie virginal aplaste al devorador que está atormentando mi casa, mi trabajo o mi negocio. Permite, Madre Santa, que con la ayuda de los santos ángeles queden encadenados todos los espíritus que estén afectando mi vida en cualquier área, y que toda maldición impuesta, ya sea causada por herida, odios y venganzas, sean quebrantadas, retiradas de mi pasado, de mi presente, de mi futuro y sobre todo de mis hijos, nietos y bisnietos. Pongo el sello de tu Espíritu Santo sobre mis bienes materiales y espirituales, para que siempre disfrute de paz, salud, prosperidad hasta el último día de mi vida. Amén. Oración para romper ataduras. Señor Jesús, envía lluvias de bendiciones como la bendición que diste a Abraham, a Isaac, a Jacob y a Efraín. Recibo tu bendición y me apropio de la promesa que dice: te bendeciré y sé tú una bendición. Con la autoridad que tú me has dado, hoy quiero bendecir a todos los que me han maldecido. Bendigo mis sueños, mis ilusiones. Bendigo a los que me han hecho daño. Bendigo a los que me han traicionado. Bendigo a los que me han perseguido. Entrego a los pies de Jesús a todas estas personas y me apropio de tu promesa que dice: bendigan a los que les persiguen, bendíganlos y no los maldigan. Bendigo a los que se burlaron de mí. Bendigo a todos los que me pagaron mal. Bendigo a todos aquellos que abrieron heridas en mi corazón y me causaron tristeza y dolor. Bendigo a todos los que me hicieron fracasar. Bendigo a los que me defraudaron. Bendigo a los que me dejaron solo cuando esperaba de ellos. Bendigo a los que me engañaron. Bendigo a los que me hicieron trampa y bendigo a los que me robaron. Bendigo mi pasado, bendigo mi presente, bendigo mi futuro. Bendigo mi familia, bendigo mi casa. Bendigo mis hijos, bendigo a mis padres, bendigo a mis futuros descendientes, bendigo mis actitudes, bendigo mis palabras, bendigo mis pensamientos, bendigo a todos los que habitan en mi casa, bendigo mis fracasos, bendigo mis tristezas y me apropio de la promesa que dice: no devuelvan mal por mal, ni insulto por insulto. Al contrario, devuelvan bendición, pues Dios los ha llamado a recibir bendición. Bendigo mis alegrías, bendigo mi patria, bendigo mi negocio, bendigo mi trabajo, bendigo a mi esposo o esposa, bendigo a los gobernantes, bendigo a los obispos y sacerdotes, bendigo a los pobres, bendigo a los desprotegidos, bendigo a mis jefes, bendigo a mis compañeros, bendigo mi soledad, bendigo mis ilusiones, bendigo mis pasos, bendigo mis bienes y me apropio de la promesa que dice: el Señor te protege de todo peligro, Él protege tu vida, el Señor te protege en todos tus caminos ahora y siempre. Bendigo con tu bendición mi mente, mi corazón, mi espíritu, mi cuerpo, mi sexo y con tus propósitos que piensas efectuar. Me apropio de la promesa que dice: en todo lo que hagas, pon a Dios en primer lugar, y Él te guiará y coronará de éxitos tus esfuerzos. Gracias, Padre, por escuchar mis peticiones. Amén. Oración para romper cadenas de carencia económica causadas por robos, estafas y fraudes de nuestros ancestros. Omnipotente Juez de cielos, tierra y abismo, que en tus mandamientos decretaste ineludiblemente el no robarás, te suplico, me absuelvas a mí y a mis futuras generaciones del justo castigo que hayamos podido heredar
hasta tercera y cuarta generación, como lo expresas en Deuteronomio capítulo 5, versículo 9, a causa de los latrocinios, engaños, chantajes, extorsiones o cualquier tipo de fraude o estafa que mis antecesores, desde los conquistadores que engañaron a los indígenas, pasando por los amos que maltrataron a sus esclavos, hasta llegar a nuestros tiempos en que los patrones abusan de sus obreros con salarios indignos, e incluso si hubo entre ellos quien se dedicase a conseguir sus riquezas mediante la mentira y la artimaña, de forma que nos heredaron la miseria, la escasez y la estrechez económica como justo castigo de lo alto, generado en los clamores del pobre, del engañado y del despojado, que pidieron justicia a Dios en contra de sus malhechores. Me comprometo, aparte de cumplir con mis deberes de primicias, diezmos y ofrendas, a reparar en la medida de lo posible las injusticias de mis antepasados, destinando otro poco de mis ganancias a obrar de caridad que reparen dichas acciones u omisiones, para que, saldada poco a poco nuestra deuda de sangre, mis futuras generaciones y yo nos veamos libres de las maldiciones de los pobres abusados en el pasado. Todo esto te lo suplico por los méritos de los santos que supieron renunciar a sus riquezas en beneficio de los más necesitados, imitando así la perfección de tu Hijo Jesucristo, que despojándose de su categoría de Dios, asumió la pobreza de la humanidad para poder hacer al hombre copartícipe de sus riquezas celestiales. Amén. Oración para romper cadenas de homicidios y abortos. Espíritu Santo, que eres el Señor y dador de vida, y el único que puede determinar el inicio y el final de la vida humana sobre esta tierra, hoy clamamos misericordia ante ti, ya que nuestros progenitores, abusando de la libertad que les diste, se atribuyeron la potestad de poder exterminar la vida que han engendrado, mediante los abortos o la planificación inadecuada, o incluso, dejándose llevar por las pasiones, acortaron mediante la violencia los años que tú hubieses querido otorgar a los que ellos asesinaron. Señor, no permitas que esa sangre inocente caiga sobre nosotros y sobre nuestros hijos, ya que nosotros nos ofrecemos a reparar semejantes maldades, obedeciendo tus designios y abriéndonos a la vida que tú nos quieras regalar, mediante la fecundidad de nuestros matrimonios. Libéranos de cualquier cadena intergeneracional de muerte y concédenos reparar los crímenes cometidos por nuestros familiares, mediante la celebración de la Eucaristía, como sufragio por los difuntos que sucumbieron bajo las manos asesinas de ellos, y consagrándote la vida que nosotros mismos engendremos, como reparación por la que no supieron respetar. Te lo pedimos por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oración para romper cadenas de maldiciones de antepasados. Señor Jesucristo, que mandaste a través de tu apóstol, bendigan y no maldigan, porque están llamados a recibir una bendición. Somos conscientes que por ser hijos de Dios, nuestra palabra tiene poder para crear o destruir. Sabemos que nuestros antepasados profirieron maldiciones injustamente y por lo tanto se han vuelto hacia nosotros como castigo a su insensatez. Permítenos, pues, absolvernos de dichas maldades, porque tal vez nuestra boca, imitando el ejemplo recibido, también fue usada como instrumento de destrucción. Bendícenos y bendice a los que maldijimos y a aquellos que sufrieron las vejaciones satánicas desatadas por la malevolencia de las palabras pronunciadas, y mediante la fuerza de tu voz, reprime el poder acusador, precipitándolo a lo más profundo del averno, despojándolo de toda la autoridad que hayan generado nuestras injustas sentencias, amenazas, execraciones o deseos del mal. Por medio de tu palabra, por la que todo fue hecho, restáuranos en los beneficios de tu amor y no tengas en cuenta nuestros delitos, presentes o pasados. Antes bien,
Concédenos el don de la humildad que, como dijo Santa Teresa, es andar en verdad. Amén. Oración para tiempos de aridez espiritual. Cuando tengo sed de Dios. Oh Señor, mi alma está sedienta, me siento tan seco, anhelando algo que verdaderamente me satisfaga. Mi deseo por conocerte y servirte se ha marchitado y secado, tal como un agricultor practica un cuidado especial de sus campos durante una sequía. Asimismo, tengo yo una necesidad desesperada de atención extra para mi alma en este periodo de sequía espiritual. El mejor lugar para encontrar aquello es tu palabra. Al leerla, pueda ella regar mi alma impregnándome y llenándome de nutrición divina. Pueda ella hablarme y renovar mi sentido de propósito. Oro para que también me envíes oportunidades para servir que puedan avivar mi pasión por ti. Y cuando haga eso, sácame de la banca de suplentes y hazme entrar en la obra que tú quieres que haga. No dejes que me pierda lo bueno. Eso es lo que necesito para poder tomar en serio mi fe de nuevo. Oh Señor, mi alma reseca te anhela. Ahora, permíteme beber profundamente. El Señor los guiará continuamente, les dará agua cuando tengan sed y restaurará sus fuerzas. Serán como un huerto bien regado, como un manantial que nunca se seca. Amén. Oración pidiendo perdón por actos de codicia, ambición y envidia. Señor Jesucristo, que a pesar de ser heredero del universo, dueño de riquezas espirituales y materiales imponderables, quisiste vivir en pobreza durante el tiempo en que caminaste entre nosotros. Concédeme la gracia de desear solo los bienes eternos que tú nos prometiste, y absuélveme de todos los deseos y apetitos ambiciosos de las riquezas de la tierra, que se resumen en una sola palabra: codicia. Asimismo te pido que me sanes de la peor lepra espiritual que puede existir, que es el deseo ardiente de conseguir poder, riquezas, dignidades o fama, conocida con el nombre de ambición. Por último, te pido que exorcices de mi corazón y de mi alma la tristeza o disgusto que siento cuando otro es más estimado o recibe mayor cariño, tiene mejores cosas de las que poseo, enfermedad que tiene por nombre envidia, la cual no existe entre los habitantes del cielo, quienes encuentran su felicidad en ver que los otros reciben de Dios todo género de gracias, dones y regalos, pues allí lo que uno posee le pertenece a todos, porque así como todo lo del Padre le pertenece al Hijo en el Espíritu Santo, así todo lo de Dios le pertenece a sus criaturas en el amor que las trasciende. Concédeme la gracia de atesorar virtudes, que es lo único que me llevaré de este mundo cuando mi alma se desprenda del cuerpo, el cual se convertirá en tierra junto con todo lo que haya atesorado en esta vida. Te lo pido por intercesión de María Santísima, de San José y de todos los santos que practicaron la pobreza y humildad. Amén. Oración pidiendo perdón por actos de impureza, promiscuidad o adulterio. Santísima Virgen María, te ruego que en unión de todos los santos y santas vírgenes, que al igual que tú supieron preservar sus cuerpos de todo pecado de la carnalidad, intercede ante nuestro Dios, para que tenga misericordia de los que hemos degradado nuestros cuerpos, cometiendo actos que ni siquiera las bestias del campo, ni las aves de los cielos, cometen en la presencia de nuestro Dios. Pues hemos dado placeres ilícitos a nuestros cuerpos, cometiendo actos impuros en medio de la soledad o de la oscuridad, creyendo que sus ojos no nos miran desde el cielo, y negándonos a que su mirada no se le puede ocultar ningún suceso que ocurre en el más recóndito de los lugares. Asimismo, suplicamos misericordia por las veces que usamos nuestro cuerpo como cueva de demonios, ya que ahuyentamos su Espíritu Santo
mediante la práctica de una sexualidad desordenada e indiscriminada, que no solamente busca aparearse fuera del santo vínculo del matrimonio, sino que tampoco se detuvo a la hora de respetar este sacramento en nosotros o en aquellas personas con las que yacimos en uniones pecaminosas, arriesgándonos a engendrar en el pecado o incluso a destruir lo que Dios había unido mediante su santa bendición. Aleja pues de nosotros el justo castigo de nuestras infidelidades con que Satanás puede damnificarnos a través de las enfermedades de origen sexual o mediante la rebeldía de los hijos engendrados. Todo esto lo suplicamos por la misericordia de Jesucristo crucificado y resucitado. Amén. Oración pidiendo perdón por criticar a la Iglesia Católica, no compadecer a los sacerdotes caídos y no preocuparme de la relajación de los religiosos. Señor Jesucristo, que tu infinito amor hacia nosotros quisiste fundar la Iglesia Católica sobre seres humanos débiles y pecadores como yo, te pido perdón por las veces en que, creyéndome mejor que los demás y llenándome de un espíritu digno de Anás y de Caifás y de todos los fariseos que te condenaron a la cruz, volví a renovar tus suplicios al criticar a la Iglesia Católica por no comprender el misterio admirable de que tú, a pesar de saber de todos los futuros, quisiste darnos a San Pedro, el que te negó para salvar su propia vida, como el primero de los papas, para que entendiésemos que sus sucesores, a pesar de que se fijarían más en su propio bienestar que en las necesidades de su rebaño, e incluso, al igual que Judas, te seguirían vendiendo a través de los siglos por unas cuantas monedas. No por eso dejarían de ser elegidos por ti, para enseñarnos que tu omnipotencia está sobre todas las debilidades humanas y que tu obra de redención no podría ser saboteada ni por papas relajados, ni por algunos obispos metalizados, ni por sacerdotes desordenados en su sexualidad, ni por voluntad humana o diabólica. Quisiste más bien que tu gracia y tu fuerza se manifestaran a través de los siglos en todos los sucesores de San Pedro, que al igual que él, lloraron sus pecados amargamente y a través de una vida de sacrificio y humildad, alcanzaron la santidad gracias a la fortaleza recibida del Espíritu Santo. Así como a pesar de que los primeros obispos de tu iglesia, que fueron los apóstoles, en un principio te abandonaron y huyeron para esconderse y salvar sus vidas, pero luego de recibir al Espíritu de lo alto, dieron testimonio tuyo hasta derramar su sangre. Así muchos obispos han alcanzado la santidad para demostrar que donde abundó el pecado, sobreabunda la gracia. Por eso te pido perdón por las veces en que me avergoncé de los escándalos de algunos sacerdotes y pasé por alto los sacrificios del inmenso número de ellos, que desgastaron su vida en fidelidad misionando en otros países, lejos de sus familias, sin disfrutar del calor del hogar, de una esposa o de unos hijos a los cuales renunciaron para extender tu palabra, obedeciendo tu mandato de ir al mundo entero proclamando el Evangelio. Por último, te suplico que me concedas la gracia de ser más misericordioso con los pecados de los demás y de ser más intransigente con mis propias debilidades, de forma que siempre sea edificante en mi pensamiento, palabras y obras, para que así te glorifique en todos los instantes de mi vida y me puedas conceder la corona de la vida eterna. Amén. Oración pidiendo perdón por desear la muerte, por abortos, usar métodos anticonceptivos y hacerse operaciones castrantes. Dios Espíritu Santo, que eres el Señor y dador de la vida, te pido perdón por las veces en que, despreciando el don de la existencia, deseé mi propia muerte o las de otros, y en contra de las enseñanzas del apóstol de los gentiles, que nos dice en Corintios 3, ¿no saben que son templo de Dios y que el Espíritu de Dios habita en ustedes? Si alguno destruye el templo de Dios, Dios lo destruirá a él, porque el templo de Dios es santo, y eso es lo que ustedes son.
convertir dicho santuario en un mausoleo donde yacen las vidas arrancadas de los hijos no nacidos, sacrificados al ídolo del egoísmo mediante la práctica del aborto. Para todos estos hijos no nacidos, te suplico el bautismo espiritual en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, para que puedan disfrutar del rostro de su Padre Dios, ya que nunca podrán ver en esta tierra el rostro de sus progenitores. Igualmente te pido perdón por las mutilaciones químicas o físicas con las que convertí mi cuerpo de templo de la vida que era, en templo de la lujuria y de la desolación, mediante el uso de anticonceptivos o de operaciones castrantes que me privaron de la fecundidad y que me hicieron viña estéril, que dejará de dar fruto, no serviría para otra cosa que para ser arrojada al fuego y arder por la eternidad. Te suplico que perdones semejantes inconsciencias, y aunque ya no puedo engendrar para ti nueva vida biológica, me concedas engendrar mediante el ejemplo y la palabra hijos espirituales que suplan en el cielo a aquellos que tú hubieses deseado dar a luz a través de nosotros en este mundo. Que la fecundidad virginal de la Santísima Virgen María borre todo poder y autoridad que tenga el enemigo de las almas sobre nuestra sexualidad, sobre nuestra fecundidad y sobre nuestra descendencia. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oración pidiendo perdón por desear la mujer del prójimo. Eterno Dios, que nos mandaste en tus santos mandamientos no desear la mujer del prójimo, te pido perdón por las veces en que con el pensamiento, con el corazón o con mis actos, he codiciado poseer la mujer de alguien más, ya que ciertamente, si se tratase de mi propia madre o de mi propia esposa o de mis hijas, no consentiría que ningún otro hombre albergase deseos impuros hacia ellas, ya que constituyen lo más sagrado que tú puedes darle a un ser humano. Me arrepiento de corazón porque sé que esas mujeres que deseé y que tal vez conquiste son las madres de otros, las esposas de otros o las hijas de otros, y pisoteé así ya de deseo, ya de obra, a esos seres queridos de mi prójimo, que por la lujuria de mi corazón solo las pude ver como un objetivo de mi sexualidad desordenada. No me castigues, Señor, entregando a la mujer que algún día amé en manos de alguien como yo. Antes bien, enséñame a valorarla, a respetarla y a amarla como a mí mismo, para que como tú mandaste desde el Génesis, ya no seamos dos, sino una sola carne y un solo corazón, cuando formemos un solo cuerpo mediante el sacramento del matrimonio, en la comunión de la carne de tu Hijo Jesucristo, nuestro Señor. Amén. Oración pidiendo perdón por intento de suicidio. Dios Todopoderoso, Creador de todo cuanto existe y dador de la vida, hoy te pido perdón por las veces en que desprecié mi existencia sobre esta tierra, por valorar más los bienes de este mundo o el aprecio de los hombres que aquel que me creó y me dio la inestimable riqueza de poder vivir, para que mediante mis sufrimientos y méritos pueda alcanzar la joya de la vida eterna. Tú sabes, oh Rey de Reyes, que ahora entiendo bien que solo los orgullosos y los egoístas son capaces de atentar contra su vida, porque los demás no siguen su consejo, o los que se sienten derrotados por la muchedumbre de sus pecados, o que por sus alianzas con el mal prefieren arrancarse la existencia, creyendo así que van a evitar tu santo juicio, o como Judas el traidor, que vendió a tu hijo y después de arrojar las monedas que codició, se autojustició pensando así quitarse de encima el oprobio con que sería conocido por todas las generaciones. Te pido, Señor Jesús, que saques de mi mente cualquier pensamiento pesimista, autoinculpante, victimalista, depresivo, derrotista, para que en adelante me sienta el ser más dichoso, porque soy digno de tu amor creacional, mediante el cual me otorgaste la existencia. Soy objetivo del sacrificio de tu amor, porque por él me redimiste, y estoy llamado a recibir tu amor remunerador,
porque me destinaste a ser coronado con la gloria que no se marchita en la presencia de tu rostro. Te suplico, Rey Todopoderoso, que ordenes con voz de trueno a todos los espíritus malignos que me están incitando a terminar con mi vida, a alejarse de mí, a respetar mi libertad, dejándome desgranar el rosario de mis días en tu presencia, teniendo siempre en cuenta que tu ejemplo en la cruz nos enseña que la vida no hay que acortarla, sino que hay que entregarla, y que solamente el que nos las dio es digno de recibirla cuando Él lo determine. Gracias, Señor, por el don de la vida. Gracias porque con las dificultades de este destierro podemos ganarnos la vida eterna que no tendrá fin, donde disfrutaremos de grandezas imponderables que ni el ojo vio ni el oído oyó. Amén. Oración pidiendo perdón por las faltas de respeto a los progenitores y a nuestro trabajo. Dios Padre, Hijo y Espíritu Santo, te pido perdón ante todo por las veces en que falté a tu mandamiento de honrar a padre y madre, al desobedecer los mandatos que me daban, al no valorar el sacrificio que hacían para darme estudio, no aplicándome en los procesos de aprendizaje, prefiriendo la mediocridad al esfuerzo que implica ser destacado en los estudios. Igualmente, te pido perdón si ofendí a mi padre o a mi madre con insultos, agresiones o con cualquier otro tipo de rebeldía a los mandatos o consejos que estuviesen dentro de tu rectitud. Te pido perdón por las veces en que me insolenté contra mis jefes en el trabajo, a pesar de que la ley más antigua que existe es la que dice: te ganarás el pan con el sudor de tu frente hasta que vuelvas a la misma tierra de la que fuiste sacado, porque polvo eres y en polvo te convertirás, declarando así que el trabajo es un instrumento de expiación de nuestros pecados y que por lo tanto las intransigencias de nuestros jefes o directores pueden ser permitidas por ti para purificar nuestras rebeldías y nuestra testarudez hacia tus divinas llamadas. Concédenos la gracia de santificar nuestros días en este destierro, como lo hicieron los santos carpinteros de Nazaret, San José y Jesucristo, tu Hijo y nuestro Señor Rey. Amén. Oración pidiendo perdón por nuestras apostasías, idolatrías y supersticiones. Dios Padre Eterno, Juez de la historia, quiero pedirte perdón por mis apostasías cuando he abjurado de la verdadera religión católica, criticándola, traicionando sus ideales, abandonando las prácticas religiosas o incluso blasfemando contra tu infinita justicia y amor. También pongo en tu presencia las deslealtades que haya podido tener en mi juventud o madurez al inclinarme hacia otras creencias, tal vez rindiendo adoración a otras divinidades o a las pasiones de la carne, e incluso llenándome de supersticiones contrarias a la razón y a la fe religiosa, poniendo mi confianza en los astros o en las plantas, o en los sucesos comunes que son de criaturas tuyas y que no deben ser objeto de nuestra esperanza. Te pido que me devuelvas la fe auténtica en la palabra de Dios, en la Iglesia Católica como la verdadera fundada por Jesucristo, y en los sacramentos como los métodos únicos diseñados por tu infinita sabiduría para santificarnos y podernos coronar con la gloria de tu reino eterno. Con la fuerza que me da el sentirme perdonado por ti, le quito todo poder y autoridad a Lucifer, que es el padre de la mentira, de la herejía y de la apostasía, para que ya no tenga autoridad sobre mi fe, mis pensamientos, mis creencias, ni tampoco sobre las de mis hijos o futuras generaciones, de tal manera que todos mis descendientes sean iluminados por la gracia para seguir el Evangelio y la fidelidad a la institución erigida bajo el cayado de San Pedro por Jesucristo nuestro Señor, para la salvación de todo el género humano. Amén. Oración pidiendo perdón por nuestras faltas de piedad,
de religiosidad y ejemplaridad. Santísima Virgen María, que fuiste la maestra de oración del hogar de Nazaret, te pido de corazón que intercedas ante tu Hijo para que sean borrados del libro de la vida mis pecados contra la piedad por el tiempo en que decayó mi fervor religioso. Se apagó mi religiosidad al no frecuentar las prácticas de mi fe católica y la compasión hacia los necesitados. Menguó mi ejemplaridad al no practicar la virtud, dejando de caer mi espiritualidad y los deseos que todo católico debe albergar de perfección y santidad. Te pido, Madre Santa, que pisotees la cabeza de la serpiente, para que estas faltas que he cometido no puedan ser inoculadas por su mordida en el torrente intergeneracional, afectando así a mis futuras generaciones, inclinándolas a repetir mis faltas. Que la sangre de Cristo purifique todas mis faltas y repare desde sus raíces la frondosidad espiritual de todo mi árbol genealógico. Amén. Oración pidiendo perdón por oponerse a la vocación religiosa o sacerdotal de un familiar. Dios Padre Eterno, te pido perdón por haberme opuesto a la vocación religiosa o sacerdotal de uno de mis familiares, ya que en mi soberbia no tuve en cuenta que los hijos son un don de Dios y llevado por el amor a la carne y a la sangre, deseé más tener descendencia prolongada en mis nietos, despreciando implícitamente los hijos espirituales que hubiesen resplandecido en el cielo como estrellas, porque hubieran sido engendrados en la fe mediante la consagración de ese hijo al que le impedí ser fecundo en el Espíritu. No castigues, Señor, esta impiedad en mis futuras generaciones, sancionándome con la incredulidad de ellos. Antes bien, te ruego y suplico que suscites esa vocación religiosa en los descendientes de aquel a quien yo constreñí para seguir mi voluntad en contra de la tuya, asemejándome a los ángeles caídos que prefirieron perderte a ti antes que renunciar a sus propios juicios. Te ruego por la fidelidad de todos los santos sacerdotes y santas religiosas, le quites autoridad a Satanás para cegar la vida de nuestros hijos engendrados en rebeldía a tu divina voluntad, ya que de corazón hoy te pido perdones mi protervia que me asemejó a tus enemigos, al desoír los dulces llamados del divino pastor, que llamaba a mis hijos para custodiar y pastorear sus incontables rebaños en el mundo entero. Y suplico, nos restituyas a tu gracia y bendición, concediéndonos ser en adelante los más fieles seguidores de tus designios, asemejándonos a Abraham, que no dudó en levantar el cuchillo contra su primogénito, anteponiendo su amor a Dios sobre el amor de su hijo. Así como nuestro Creador no dudó en sacrificar a su propio Hijo por amor a mí, por el mismo Jesucristo nuestro Señor. Amén. Oración pidiendo perdón por pecados de bestialidad y otras prácticas sexuales abominables. Señor de cielos y tierra, que en tu ley mandaste, no tendrás trato sexual con ningún animal. Eso es una depravación. Tengo que aceptar que tal vez bajo la presión de los demonios de perversión o del mal ejemplo recibido de otros, rebajé mi categoría de hijo de Dios, poniendo mis ojos en las criaturas del campo como objetivo de mi lascivia, cometiendo a tus ojos actos que me rebajaron por debajo de los ángeles caídos, pues aunque ellos pecaron en el espíritu, yo me rebajé a las más bajas pasiones de la carne que ellos no poseen. Yo creo firmemente que a pesar de mis delitos en materia de prácticas sexuales abominables, tu misericordia nunca será rebasada por la fuerza de nuestros crímenes, antes bien, saldrá siempre triunfante en favor de aquel que se reconozca humildemente pecador y que desee vehementemente ser levantado como el hijo pródigo de su degradación. Te suplico, Señor, que rompas las cadenas, que haya podido heredar y enderezar mis caminos para que mi alma no se pierda en tan rastreras pasiones. Antes bien, te propongo que levantándome de mi miseria, promulgues mi conversión como muestra de tu omnipotente amor, para que si en estos tiempos modernos, donde se canoniza el pecado,
se vuelva a divulgar que donde abundó el pecado sobreabunda tu gracia. Santa María Magdalena, tú que fuiste motivo de escándalo por el hecho de juntar en una misma vida dos palabras aparentemente contradictorias, santidad y prostitución, te ruego que intercedas por mí para que también pueda ser testigo de la misericordia que Jesucristo vino a traer a los hijos desterrados de Dios, y que la gracia que nos alcanzó mediante su desgarradora pasión sane a través de sus llagas los tumores malolientes de nuestra depravación, para que toda lengua proclame que Jesucristo es Señor para gloria de Dios Padre. Amén. Oración pidiendo perdón por pecados de homosexualidad. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, que eres Dios perfecto en todas tus obras y que diseñaste la sexualidad para participar a tus criaturas el poder creacional del que solo tú disfrutabas, para que haciéndose unidad en sus carnes y en sus espíritus, se perpetuasen las especies mediante la fecundidad. Por eso, te opusiste desde el principio a las relaciones entre personas del mismo sexo, tanto así que no detuviste tu mano castigadora cuando fue necesario borrar ciudades como Sodoma y Gomorra, para escarmiento de los demás habitantes de la tierra, haciéndolas perecer bajo el fuego devorador de tu ira, símbolo del fuego eterno donde arden los rebeldes a tu ley. Lastimosamente, el hombre moderno ha interpretado tu paciencia como símbolo de debilidad, y por eso, a pesar de decretar castigos gravísimos contra este tipo de transgresión, la sociedad actual no solo evita llamar pecado a la homosexualidad, sino que la decreta como un derecho y como una ley, facilitando incluso a estas personas la capacidad de criar hijos adoptados bajo los estándares de su desviación. Hoy con humildad, quiero reconocer mis desviaciones despojándome de la soberbia de intentarlas defender como si se tratase de un nuevo género, producto de la evolución de la sexualidad, y ajustándome a la medida de tu sabiduría que la condena como la más antigua de las perversidades, sin excusarme en el origen de mis inclinaciones, que pueden ser los pecados de mis ancestros, los descontroles hormonales, los abusos sexuales de mi infancia o las instigaciones de los ángeles caídos. Me declaro necesitado de tu auxilio y misericordia, pues sin tu fuerza no puedo hacer frente al torrente de mis pasiones que me inclina a pecar contra la naturaleza. Oh castísimo Patriarca San José, bajo tu protección encomiendo mis inclinaciones sexuales, para que me alcances del cielo el mismo dominio que tú tuviste de tu cuerpo, ya que a pesar de tener a la más hermosa de las mujeres como esposa, nunca te pasó por tu corazón desear los placeres lícitos del matrimonio, sino antes bien, preferiste resguardar tu pureza como la más grande ofrenda de tu amor a Dios. A ti te pido que con la autoridad con que te revistió el Padre Eterno, mandes a todos los demonios de lasciva abandonar mi cuerpo, y por tu intercesión, alcanzarme del Santo Espíritu, vivir en castidad como tú lo hiciste, controlando todas las pasiones de mi carne, de forma que vuelva a resplandecer en mi cuerpo la gracia de ser templo de mi Dios. Amén. Oración pidiendo perdón por rebeldías. Señor Dios, que a través del salmista escribiste: la transgresión habla al impío dentro de su corazón, no hay temor de Dios delante de sus ojos. Hoy me arrepiento de todas las veces en que encarné esta sentencia en mi vida, pues ciertamente mis rebeldías hacia tus mandatos fueron innumerables, hasta tal punto que hubiese podido decirse que me volví alérgico a tus palabras, de tal forma que ni aun el pensamiento de los castigos eternos puso freno a mis insubordinaciones. Sé que incontables meses merecí los perpetuos fuegos infernales, pues conociendo la fama de tu justicia, aún así me aventuré a saborear los frutos de todos los árboles prohibidos. Hoy te pido, Señor, que tengas misericordia de este insensato pecador, y no me castigues ni a mí ni a mis futuras generaciones por tantas transgresiones. Antes bien,
Concédeme la gracia de expiar mis rebeliones mediante la práctica de la humildad, de la paciencia y de la docilidad a todos tus deseos, de forma que mis descendientes y yo nunca seamos borrados de la línea genealógica de Jesucristo, que mediante el sacrificio de su obediencia nos mereció ser hijos tuyos, los que habíamos perecido por la desobediencia de nuestros padres. Todo esto te lo suplico por la misericordia de tu Hijo, nuestro hermano y Señor, en la inspiración del Espíritu Santo, dador de la fuerza de lo alto, por medio de los méritos de todos los santos que vivieron y murieron obedeciendo tu voluntad hasta el extremo. Amén. Oración pidiendo perdón por robos, estafas y extorsiones. Oh Dios eterno que mandaste en tu soberana ley a todos los hombres, no robarás. Te pido perdón por todas las veces en que hurté o sustraje en contra de la voluntad de sus propietarios algún bien de valor, o si estafé, pidiendo o ganando dinero engañando a alguien, abusando de la confianza que ponían en mí para darles menos de lo que creían recibir. De igual manera, pido perdón si participé en extorsiones, en donde a través de la fuerza o la intimidación obligamos a alguien a desprenderse de algún bien económico en favor nuestro. Asimismo, me arrepiento de haber participado en la corrupción de nuestros políticos y bienes económicos, patrocinando la corrupción de alguien con dinero o regalos para conseguir de él algún favor ilegal, inmoral o injusto, o si exigía a otros que me sobornaran para otorgarles algo que por el cargo que yo desempeñaba estaba obligado a dar. Por último, pido perdón por las veces que pedí prestado sin la intención de no devolver y por cualquier otra acción por la cual haya antepuesto mi deseo de bienes terrenos por encima de tu ley eterna. Te pido, Señor Todopoderoso, que no me castigues con la ruina a causa de mis latrocinios, fraudes, chantajes o engaños, ni tampoco castigues mis delitos en mis futuras generaciones, y aparta de mí los espíritus devoradores, que invocados por las fuerzas del mal, asolan tu mies dejándola devastada. Me comprometo delante de tu trono divino a devolver lo que haya defraudado a los que engañé, y si no me es posible encontrarlos, restituiré en tu nombre a los que más lo necesitan la totalidad del dinero que fraudulentamente haya recibido durante toda mi vida, esperando de ti la gracia de apreciar los bienes que me has dado y de saberlos administrar con sabiduría y generosidad, sin que nos falte nuestro pan de cada día y sin que dejemos de ayudar a tu Hijo Jesús, que nos viene al encuentro en cada pobre y desvalido. Amén. Oración pidiendo perdón por tatuajes, piercings y modificaciones corporales. Dios de infinito poder, que quisiste ser llamado Padre nuestro, y que siempre has querido que la raza de tus hijos se diferencie de las bestias del campo, por tener conciencia de que nuestra carne es templo vivo del Espíritu Santo, por lo cual prohibiste desde la antigüedad que no hiciéramos en nuestras carnes rasguño alguno, ni que imprimiésemos en nuestro cuerpo señal alguna. Hoy vengo a pedirte perdón porque en mi insensatez, dejándome llevar de las modas satánicas modernas, mancillé tu templo con figuras imborrables que tatué sobre mi piel, abriendo así portales espirituales que mediante símbolos esotéricos permiten a las entidades espirituales influir a través de mí en este mundo. Igualmente, me arrepiento si anillé o perforé mi cuerpo, poniendo aros, piercings o cadenas como si se tratase de una res a la cual se dota de dichos artilugios para poderla dominar y de este modo someterla, llevándola amarrada como posiblemente Satanás hace conmigo a través de estas modas degradantes. Te pido perdón si llegué a los extremos de someter mi cuerpo a mutilaciones mediante la práctica de las modificaciones corporales, haciendo que la imagen tuya se borrase de mi carne para que aparecieran los rasgos satánicamente grotescos que este tipo de mal llamado arte realza y promueve. Por último, te suplico que todos los demonios que hayan encontrado morada en mí por estas prácticas sean desalojados del interior de mi carne
pues hoy me declaro libre en Cristo Jesús, cuyas llagas sanan las mutilaciones que yo mismo infligí en mi cuerpo y cuya gracia repara los daños espirituales que estas modas han podido ocasionarme. Me comprometo a marcar cada una de estas marcas con los sagrados nombres de Jesús, José y María, como signo de mi pertenencia y consagración a ellos, y como perpetua protección y sello que impida que las potencias infernales puedan intervenir en mí o a través de mí. Todo esto lo suplico por mediación de la Sagrada Familia. Amén. Oración pidiendo perdón por tibieza espiritual. Señor Jesucristo, que a través del Espíritu hablaste a los miembros de tu Iglesia, recriminando severamente, recuerda por lo tanto de dónde has caído y arrepiéntete y haz las obras que hiciste al principio. Y también, puesto que eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Te pido perdón porque a través de los años yo también caí del fervor primero y ya no hago las obras de piedad y de caridad que hacía al principio. Y por mi tibieza espiritual, soy digno de producir náuseas en tu divina boca, la cual, con solo pronunciar una palabra, pone en movimiento a todo el universo. Concédeme la gracia de volver a resucitar a una vida de fervor, esforzándome en la práctica de las virtudes, siendo ejemplo para todos los que me aman y siendo instrumento de tu amor en medio de este mundo que se marchita bajo la sombra del egoísmo, de la indiferencia religiosa y de la asedia espiritual. Libérame de la opresión de todos los espíritus de pereza, de desidia, de ocio y demás esclavitudes que le impiden al alma esforzarse en tu servicio y superarse en sus vicios y caídas. Todo esto te lo suplico por la intercesión de la fortaleza, del esfuerzo y heroísmo de todos tus santos mártires, que desgastaron su vida y derramaron su sangre, dando testimonio de tu palabra, que nos dice que el reino de los cielos pertenece a los que se esfuerzan por entrar en él. Amén. Oración por amor. Cuando deseo crecer en mi amor por otros. Querido Dios, confieso que mi instinto es cuidar de mí mismo. Por eso nos dijiste que amemos a nuestro prójimo como a nosotros mismos. Ayúdame a cumplir tu mandamiento al tratar de satisfacer las necesidades de otros como busco satisfacer las mías. Yo sé que amar al prójimo es cuidar de los demás. Ayúdame a ver cuando expreso amor a otros. Tú puedes tocar el corazón de ellos y el mío. Hacen bien cuando obedecen la ley suprema, tal como aparece en las Escrituras. Ama a tu prójimo como a ti mismo. Amén. Oración por confianza. Cuando necesito confiar más en Dios. Querido Señor, hay tan pocas personas en las que realmente confío, y si soy sincero, debe preguntarme si confío completamente en ti, especialmente cuando tiempos difíciles vienen a mi vida. La desconfianza es tan dolorosa porque me hace cuestionar las motivaciones de otros, pero la confianza es un regalo hermoso. Cuando confío en otros, nuestras relaciones se profundizan porque sé que lo que me dicen es cierto y que actúan procurando lo que es mejor para mí. Si no puedo confiar en ti, oh Dios, el único que es totalmente digno de confianza, nunca podré experimentar la paz verdadera y no podré entablar una relación contigo. Ayúdame a confiar en ti, porque solo tú eres digno de confianza. Cuando aprenda a confiar en ti, ya nunca tendré que cuestionar tus motivaciones. Señor, que pueda yo tener confianza absoluta de que tú siempre tienes en mente lo que es mejor para mí, porque tan grande es tu amor por mí. Los que conocen tu nombre confían en ti porque tú, oh Señor, no abandonas a los que te buscan. Amén.
Oración por incumplimiento de votos y promesas a Dios. Dios Todopoderoso y Eterno, tú sabes que en los momentos de desesperación clamé a ti buscando tu auxilio y me comprometí a realizar obras de piedad, a dar donativos, a ayudar a tu iglesia, a ayudar a los pobres o a dejar algún vicio, a cambiar algo de mi vida. Y lastimosamente, a pesar de que recibí de ti lo que estaba esperando con esa promesa, soy yo el que no he cumplido. Soy yo el que te he defraudado. Soy yo el que ha dejado para después lo que te había prometido darte antes. Te pido pues, Señor, que me concedas la gracia de poder realizar y llevar a cabo esta promesa que te hice en mis momentos de desesperación, para no ser un hipócrita en tu presencia, y si no soy capaz ahora de llevarlo a cabo porque todavía no tengo los medios, concédeme el ofrecerte otra cosa distinta, pero que también me cueste, para demostrarte así mi gratitud, porque tú sí me auxiliaste, sí me ayudaste cuando yo te necesité. Espero pues, Señor, que me inspires aquello que quieres de mí, en caso de que ahora no pueda darte lo que te prometí, e incluso, si más adelante me concedes la gracia de poderte cumplir la promesa, lo haré. Pero ahora concédeme darte algo que me cueste y que supla lo que no te puedo dar. Yo te lo pido por Jesucristo, nuestro Señor. Amén.